Oke teman-teman, sekarang kita main mobil-mobilan. Wow, banyak mainannya teman. Ada mobil-mobilan kecil, ada mobil-mobilan yang gede, ada truk juga. Wadidaw, ada kambing, sapi, ada yang mancing. Wow, ada kura-kura juga no teman. Di danau miniatur ya. Wow, ada orangnya juga no yang lagi mancing. Kita main-main lagi yuk. Kita main mobil-mobilan aja. Banyak mobil-mobilan di sini teman. Oke, let's go. Kita main mobil-mobilan aja dulu. Wow, mobilnya banyak banget teman. Wadidaw, ada rumah-rumahan kecil, ada truk yang kecil juga no, lagi standby no, habis dibetulin kali teman. Kita main yuk. Sekarang main pakai ngadatan aja teman. Lewat bawah jembatan teman. Wadidaw. Wah, rupa-rupanya lagi dibangun jalan lagi teman. Lewat bawah jalan layang. Wah. Ini udah banyak truknya juga teman. Sepertinya lagi mau menguruk jalan lagi. Wadidaw. Itu juga ada bekonya di sana teman. Mau nguruk jalan kali teman. Oh iya, mau bikin jalan lagi tuh, mundur tuh. Wow, mau bikin jalan lagi di sini teman, lagi diuruk lagi. Oke, kita lihat. Oh, itu main di situ teman, lagi buat bikin jalan lagi, mau buat turunan lewat situ teman. Wow, truknya mau kemana itu? Mau mundur kali teman, nunggu giliran. Wow, sekarang bekonya yang ngeratain teman. Wadidaw, ada yang ngeratain juga. Oh, bekonya yang ngeratain teman. Oh, lihat no, yang lagi ngeratain. Wow, mobil yang mana lagi nih teman yang mau maju? Wow, yang merah kelihatannya teman. Oh, mau dimundurin lagi teman. Wah, mau parkir dulu teman, soalnya jalanannya belum jadi. Mundur, maju, parkir teman. Wadidaw, jalanannya sempit ya teman, jalanannya sempit tuh. Lagi parkir dulu, mau ditumpahin juga teman. Wow, mundur teman. Wow, mau ditumpahin di situ teman, mau bikin jalan lagi. Lihat no. Mau bikin jalan lagi teman. Tuh, bekonya juga lagi kerja. Wow, bekonya suruh ngeratain lagi teman. Kerjasama yang bagus itu namanya teman.
lewat lagi nanti lewat truknya. Oke, biar enggak pupuk teman. Wadidaw, wow, bekonya lagi nungguin lagi teman, nungguin yang satu lagi. Wow, itu masih ada lagi teman. Oh, ada beko di dalam juga sana teman. Oh, itu yang udah diisi mau jalan teman, yang diisi mau jalan tuh. Wow. Ini mau parkir juga teman. Mundur. Wah, di situ juga teman numpainya. Wow. Oh, pinter juga teman. Wow. Sekarang udah ditumpahin. Oh, dia ke sana lagi teman. Kita biar nunggu dulu di sana, biar diisi lagi. Sekarang kita tinggal yang ini teman. Oke, kita jalan-jalan. Wow, udah mau dilewati teman. Bisa nggak kira-kira ya? Kita tunggu dulu nanti biar diratain dulu, oke? Nanti kita sambung lagi.